bakalin. Bio je nam jedan patuljak koji je živao u kući jednog bakalina. Svakog Božića bakalin mu je davao delu kaše i pozamašan komad maslaca, pa ga je patuljak mnogo voleo. Gore u potkrovlju živeo je još jedan mlad student koji nije imao ni prebijene pare. Jedne večeri student siđe u dućan da kupi sveću i kriškog sira, a bakalin mu ih uvi komad odštampane hartije. Opazivši reči na omotu, mladić uzviknu: ali ovo je pesma, jeli? To je stranica iz knjige koju mi je dala jedna starica u zamenu za pregršt kafe. Ako hoćeš, prodat ću ti je, kaza bakalin. Student kome u džepu nije ostalo ni novčić, reši da vrati sir i uzme knjigu, pa kaza: vi se svakako razumete u trgovinu, ali se u poeziju razumete koliko i ono bure tamo. Ne kupnim li ovu knjigu, vi ćete sigurno iscipati na komade. Bakalin prasno u smeh, shvativši tu šalu kao pohvalu, ali se zato patuljak na to uvredio i rešio je da proveri da li je student u pravu. I tako je te noći, kad su bakalin i njegova žena pošli na počinak, patuljak upravo ženi jezik koji je svemu na čemu bi se našao davao moć govora, pa ga je stavio na buret. Buret s mesta poče da ponavlja sve što je pisalo na starim novinama, koje su u njemu izražava svoje mišljenje i visokoparnim riječima. Patuljak poverova da Buret stvarno zna više od trgovca, pa se popeo stepenicama do podgrulja da poseti studenta. Pod vratima je titralo čudno svetlo, a patuljak proveri kroz kućanicu. Student je sedeo i čitao knjigu koju je kupio, a iz nje su se širili zrak svetlosti i tvorili drvo bujne krošnje sa čijih su grana blistala stotine zvijezda. U sobi se čula tako divna muzika da je opčinjena patuljka dirnuo do suza. Od toga dana patuljak nije propuštao priliku da svrati i potkrovlje. Pomišljao je čak i da napusti bakalina i preseli se kod studenta. Mladić je međutim jedva sam ima šta da jede, a ona kaša i maslac više su mamili patuljka da to ne učini. Jedne noći, pred Božić, strašna galama probudi cijelu kuću. Požar, vikali su komšije, kojima se zapalila kuća. Bakalin povjeri da uzme najvažnije dokumente. Njegova žena zgrabi Mindjuše, sluškinja otrče po omiljenu marmu. Ukratko, svako je pohitao da spase ono do čega mu je najveće stalo. Patuljak poteče u potkrovlje i vidi da je student potražio utočište na krovu. Ostavivši dragocenu knjigu na stolu, patuljak bez oklevanja zgrabi knjigu, umota je u svoju crvenu kapu pa istrča na ulicu dok ne bude kasno misleći u sebi. Studentu me želja vuče, za knjigom mi srce puše. Trgovac me kaša mami, nemam čega da se sramim. Stoga ću mu mudar biti i kod ovo ću boriti. Snijeg sud pada, zvona zvone, srca mlada, vesele se. To je vrijeme ljubavi i mira, sretan Božić svakome. Snijeg sud pada, zvona zvone,